Talofa lava, o tatou tala fou o lenei taeao. Tala tomua. Ua faamauina le siitia maualuga o le tau oloa tau suauu i le atunuu mo le masina lenei o Iuni. O le tiso lava ia, o lo o matauina le maualuga pea o lana siitaga mai le masina na tea nei, lea foi ua toe faaauau mai ia Iuni e 84 sene ua sii ai nei le tiso mai le $4.50 sa i ai, lea ua i ai nei lona tau fou e $5.31 sene i le lita. O le penisini e 47.6 sene ua sii ai, lea ua i ai lona tau fou e $3.99 sene i le lita, ae o le karosini e 96.9 sene lea ua sii ai nei. O lona tau fou mo Iuni e $5.2 sene i le lita. O le sosoo ai lenei o le lua o masina, o sii maualuga pea le tau o nei oloa. O le afiafi o le Aso Sa na tea nei, na molimauina ai le vave ona loko le tele o pamu penisini, a o le ita o le 8 i le afiafi, ona e faapea nisi o le aufaigaluega ua uma le penisini. O nisi o pamu penisini, na vaai le uumi o tiu taavale ina ua maua e le atunuu e sii maualuga ai le Aso Gafua o oloa tau suauu. E le o manino mai i le taimi lenei pe toe fia ni lita o oloa tau suauu o totoe nei mo Samoa, a o talitali le atunuu mai o nisi o vaa suauu. O se tasi lenei o oloa ua mafatia ai le tele o atunuu o le lalolagi, aemaise foi le Pasefika, ona o le tulaga o le tau i le va o Iran, Amerika faapea Isaraelu. E le gata i le sii maualuga o le tau oloa tau suauu, ae oo lava foi i le tele o auaunaga e pei o pasese o vaalele, tau o uta i vaa, faapea le tau o le tele o oloa, ua molimauina le alu maualuga o a latou siitaga. Nisi o tala, e tulaga ese le sisigafua o lenei tausaga i le toatele o i latou na malaga mai i atunuu e mamao e auai ma savavali i le savali faaaloalo i le aso ananafi. Na vaaia tulaga masani i savali aoga o Matagaluega a le Malo, o Komiti o nisi o nuu faapea nisi o faalapotopotoga na auai. Peitai o se vaaiga ese le auai mai o nisi o faalapotopotoga o tagata mai fafo e lagolagoina le faigamalo a le FAST e pei ona molimauina mafutaga eseese a le FAST mai Niu Sila, Ausetalia faapea foi Amerika. E ui sa vaaia muamua nisi o mafutaga a le FAST mai le paeaiga talu ai nei a o Palemia i le sao faapito peitai e ese lenei tausaga i le lagolago mai ai i latou ina ua Palemia ai Lauluanamalietoa. O le sisigafua foi o lenei tausaga, na matauina ai le toatele o malo faaaloalogia mai fafo po o taitai o atunuu o le Pasefika. O le faalavelave na tulai mai Vietnam, o lo o taofia ai ni alii Samoa e toalua i le maliu ai o Lorenzo Lemalu ma faamanualia ai Sauni Sam, ae faaalia le finagalo o le taitai o le HRPP, Susuga Tuilaepa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. E tatau o le Malo o Samoa ona faia se galuega fesoasoani e aumai ai laua i Samoa nei e fai ai loa la faamasinoga pe tuli ai foi le la faasalaga. Saunoa Tuilaepa, o pulega o Malo faatemokalasi lava e tatau ona fesoasoani ai Samoa ona o tama nei o lo o taofia i Vietnam. O ni tagatanuu sitiseni a Samoa, tusa po o le a le ogaoga o se soligatulafono na o laua faia i se isi atunuu. Fai mai Tuilaepa, na tupu foi mataupu faapenei a o avea ai o ia ma Palemia o Samoa, ma e le faatasi ona tupu i fanau o Samoa i ni faalavelave i atunuu e mamao, ae na faia lava i ai le galuega a le Malo i nā vaitaimi ma aumai ai i Samoa nei e tuli ai o latou faasalaga. Tala mulimuli. Ua sola ai nei le telefoni o Vainuu mai Faleu i Manono, le manumalo o le tuuga fautasi muamua o le Sisigafua o lenei tausaga 2026, e faaaoga ifo e Laau Samoa e pei ona sa faataunuu ai i le afiafi ananafi. O le faaiuga o lea tuuga muamua, manumalo le telefoni o Vainuu, tulaga lua le tolotolo o Tamauli mai Saleloga i Savaii, tulaga tolu ai le fautasi, le malu o le Malo na alo e leoleo ma le tinei mu, tulaga fa ai le Litorina mai Toamua, tulaga lima i ai le tausala Vasaloa mai Saloa i Manono, ae tulaga ono ai le Apia Maroons mai Apia. O le aso Lulu nei, le tuuga lona lua e faaaoga ai foe sipuni, e na o le fa fautasi o mautinoa e tausinio i a latou foe sipuni, e aofia ai le Apia Maroons mai Apia, le Malu o Samoa, Tolotolo Tamauli mai Salelologa, ma le Litorina mai Toamua. Peitai na faailoa le kapeteni o le fautasi a le telefoni a Vainuu, le ia taua o le Sir Jerry Brunt, ananafi, ua talia e le komiti o fautasi le latou talosaga e tauva ai pea i le tuuga i le Aso Lulu nei e faaaoga ai latou foelaau Samoa. O tatou tala fou na o lenei taeao, manuia le aso.